Ini sisa umpan dari mancing bosku, sudah mati ya udangnya. Kita akan kasihkan ke ikan lele. Yuk, itu ikannya sedang tidur dia. Tuh, langsung dihajar lah, lahap sekali. Kasih lagi biar sehat. Tuh, panjang. Kasih semua. Besar ya bos, kepalanya saja 5 jarian kepalanya saja. Tuh dia sudah kenyang, mau tidur.